Vise-Ministra Finansas rezigna an liu ona semana rua, maibé Primeiru-Ministru ladauk nomeia ema seluk atu troka. Liu ona semana rua, Vise-Ministra Finansas Felícia da Cruz de Carvalho rezigna an husi nia kargu, maibé to'o agora Primeiru-Ministru seidauk hili ema seluk hodi propoin ba Prezidente Repúblika atu fó pose nune'e bele asume fali kargu ne'e. Hafoin enkontru semanál ho Prezidente Repúblika kinta ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, seidauk hili ema ruma atu asume kargu ne'e, tanba iha servisu barak ne'ebé governu presiza halo uluk. Exelénsia, Vise-Ministra Finansas, Señora Felícia rezigna semana rua liubá. Mas to'o agora, xefe governu iha ona propoin ema foun atu troka nia fatin ka lae? Husu ba SECOM. Kompeténsia Primeiru-Ministru. Ah, kompeténsia. Epá, kompeténsia ne'e saida? Kompeténsia ne'e. Primeiru-Ministru iha direitu atu. Ah, iha direitu. Oh, iha direitu. Eskerda la iha. Iha direitu. Oh, ami sei haree hela be. Saida ka, Oekusi ne'e importante liu. Ne'ebé, sei tau tempu. Exelénsia, Vise-Ministra rezigna ne'e razaun tanba saida? Husu ba nia. Kuandu ha'u mak hasai, husu mai ha'u, nia mak rezigna, husu ba nia. Vise-Ministra Finansas Felícia da Cruz de Carvalho simu pose husi Prezidente Repúblika hodi asume knaar nu'udar Vise-Ministra Finansas iha loron 15 fulan Setembru tinan 2023, hodi troka Helder Lopes, tanba momentu ne'ebá asume fali knaar nu'udar Governadór Banku Sentrál Timor-Leste. Tuir informasaun ne'ebé GMN hetan, Vise-Ministra Finansas Felícia da Cruz de Carvalho hatama karta rezignasaun ba Primeiru-Ministru iha loron 14 fulan Janeiru ne'e, tanba konfronta ho Ministra Finansas Santina Cardoso kona-ba diferensa hanoin ba polítika no programa ministériu nian. Agostinho da Costa, Romaldo Neves, GMN.